Nyob zoo na, nyob zoo rau hnub tshiab yav thaum sawv ntxov lub sij hawm ntawm no ces yog peb tuaj hlais nplej na. Hnub no cov tub ntxhais hluas lawv ob peb leeg tuaj sib pauv zog na. Lawv ib xyoo mas luv tiag tiag li os. Cov nplej no nws zoo li no xwb tab sis hlais hnyav tes kawg, hlais tsis tau tes tes loj li na. Tig pem no li, koj hlais nplej puas sab? Tam sim kho siab thiab, kho siab es mag khauj. Cov nej tsis nqa las phoos tuaj? Tub lub ib pliag faim tas. Coj nej mus saib lawv hlais nplej na. Cov no yog cov hluas xwb na. Lawv nej puas nco neej hluas peb tuaj hlais nplej sib pauv zog yus ib pab hluas mas tuaj ua liaj ua teb mas pauv zog ntws tsis nco qab nkees li os. Hnub no yog thawj hnub peb tuaj hlais nplej na. Hnub no thawj hnub peb tuaj hlais nplej. Hnub no peb kuj muaj ob peb leeg thiab na, tab sis tib co hluas xwb. Zoo no tab sis hnyav tes kawg ho. Kawg hais tias liag dam kiag. Cua, koj cov nplej zoo no sis hnyav tes kawg. Ub, qhov no nej tsis las yog fab kawg li. No yog ob tug hluas nkauj na. Peb kuj muaj ob peb leeg na. Peb yog tsawg leej ne? Rau yim leej, yim leej. Lawv ib xyoo mas cas yuav luv tshaj plaws li os. Tam sim txog lub caij hlais nplej lawm, hlais nplej tag nrho yuav mus npaj peb caug noj, yus twb ua tsis tau ib yam dab tsi, khwv tsis tau ib qho nyiaj li, tam sim yuav noj peb caug lawm, cas peb lub neej yuav mus zoo li nyob ib vuag xwb es twb yuav tag yus ib tiam tiag tiag li lawm. Tam no ces peb los noj su na. Tas los kav liam. Ntxim qab tas. Nrog peb noj su. No nceb txhais tuav thiab cov. Tom no yog nceb txhais tuav. Tsis yog nceb txhais tuav, nceb txhais xwb. Thiab zaub qhwv, xyaw nqaij qaib thiab dib thiab zaub tsuag thiab zaub tsuag tod. Ntxim qab kawg nrog peb noj cov phooj ywg. Nrog peb noj su na, ntxim qab tiag tiag. Pem xij thiab, cov dub no yog pem xij thiab. Peb lub neej nyob pem toj siab, peb ua teb ces zoo li tej hnub no ces kuj tau noj qab kawg na. Yog cov hluas. Ntxim qab tiag cov nceb txhais tuav na. Tsaus ntuj tsis pom. Nceb txhais xwb tsis nco qab. Nej tseem tsis tseg kuv thiab ces, ces kuv thaij no nej saib xwb, kuv yuav pais noj mov tsam kuv tau tsawg lawm.